Ahabwa Mbarara City, oburuuru bwateerwa omu konsituwensi eibiri omuri Mbarara City North na Mbarara City South obwateerwa omu byaro 186. Akaruuru karimu amaani, buri omwe aine amaani. Naabaire niinyenda omwebembezi orikuhika omu bantu, orikureeta enkurakurana, orikuhabura abantu. Oku oku enguuto zoona zifiire oku ahansi mbwenu amaizi mbwenu ekindi nogira ngu twaba nitwenda ki? Nyowe mbaire assistant registrar wa bampindura bantwara omu upper cell ei ntakuteereramu karuuru ahabw'enshonga y'okugira ngu tikuhagira Rwita nibenda kwiba akaruuru ka Rwita. Aine ashemereire kuteera ahu aine kuteerera. Mbwenu eiziina ryawe baaba batarishomire ogyende oronde ei waayehandiikiise. Kandi nyine okwikiriza ngu oburuuru bwa siteshoni egi nibuza kugyenda gye, Ruhanga ari omuhwezi waitu. Ninyebaza gavumenti, pooriisi, UPDF emirimo ei baabaasa kukora kutareeta butabanguko omu Mbarara City North n'omu Mbarara City ahu twahika tukabutungire. Munonga katurinde final results kwonka so far eki mwankoreire nikirungi munonga ninshemererwa abakakyeka mwebare. Babiri, bashatu, bana. Rutaaba Apollo Tumusiime ihayo akaruuru kamwe. Tusiime Michael ihayo oburuuru 31. Robert Rukaari ihayo oburuuru 247. Aha kitebe kya nrm, Ssebuuma Kaweesi, Mbarara City Registrar niwe yaaba ayebembiremu omurimo gw'okureebuuza oburuuru obwateerwa eriizooba. Hariho omuntu weena weena akwitsibwa kurangirira akaruuru aka? Tihariho omuntu weena akwija kwerangirira aka akaruuru hati aha Mbarara ei turi Mbarara City, City Registrar ou barikweta Sebuma Kaweesa niwe araakarangirire Kandi not niwe ariyo any other naagamba. person kandi niwe ariyo naagamba not any other person. Okay. Twaza omu seeri ya Boma omuri Mbarara City North okutwaza hamwe oku okuteera akaruuru kwagyenda gye kandi oburuuru obu bwateerwa ahari Golf Course omu kishaayi. Akaruuru k'abakazi niko kaabanza kuteerwa omu mwanya ogu, Bonny Kashaija Kiconco yaasinga omu sente egi n'oburuuru 68 yaakuratwa Rita Bwaika owaatunga oburuuru 54, Kibaju Charity yaakwata ogwa kashatu n'oburuuru 23. Akabashaija kukakurataho Dokita Robert Rukaari yaasinga omu sente egi n'oburuuru 71 yaakuratwa Bakashaba Christopher n'oburuuru 31, Tusiime Michael yaaba owakashatu n'oburuuru 26. Should go down and give civic education to people why you should vote. Abeebembezi twasiimire kuba nitushaba batuyambe aha kintu ky'amaizi, enguuto, amashomero gaitu. Okusinziira nga bwendabye akaruuru kabadde mu mirembe, abantu babadde n'essanyu era bebalonze babadde babalonda n'essanyu tewali muntu abafosinze. Abitukuronda baine kutukorera ebintu ebi turikwetaaga aha gurawundi. Nimpurira nyine amatsiko ngu Bona ogu yahika omu paramenti aine kihango eki arikwija kutukorera ahabw'okuba atwire omu bintu by'abakyara Kandi na yaaba naagamba oreeba ngu Ruya aratwiniire package erikwija kutuyamba. Guru akaruru tiniwaiba akaruru kwonka ekyobusaasi nampa Jerita bamusingisaho obururu obwe ntikuma aho mpaho tigarenga kwonka nimba niziza kukasinga hoona. Obururu bwabonera bwaguma aho mazima gavumenti nituba nitugikakasa ahabw'okuba. Twaza omu myanya endiijo omuri Mbarara City South, Oku okutwaza hamwe abantu baingi nabo bayejumbira omu karuuru aka. Twahika aha polling station ya Kabingo omuri Katukuru oku niho omuny'eishengyerokazi Atukwase Rita Bwaika yaterera akaruuru. Emyanya endiijo ei twahikamu harimu Bwenkoma, Kichwamba, Katukuru, Nyakakoni n'endiijo mingi. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon, Ram Edwin na Elly Akiza.